Maremme, hi su dambe, hadamarenme, an ga ra toxo Alla da ke duna di su, ma Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga dan tuga foyi, kebe ga n pasu, an ga ra kebe toxo Alla azza wa jal. Hi su dambe, an ga da ɲa, an ga da ɲa ti Alla yi su, ma Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga ri fo kinanŋa, kebe a ga n pasu, kebe an ga ra toxo Alla da azza wa jal. Qissanu sikki maremme, ŋi konno, an na ku teren kati haqilenŋa siri, kudu a na ɲa, nke da nke nda taxasinde. Alla kome yogo wa ni, kota yogo a bogu, nan daga Makka. A ga yalana do Makka noxonŋa, dulle nda tampindi siri, dulle fontanŋaxunŋa kamma, fuqaraxunŋa kamma. A xusa da boto laga ra sagara kille noxon. A da boto ke wutu, a da dagi kandi. A da ga dagi kandi, a ga da noxo ŋuɲa, a ga da hay, a da ga ɲi luluyi. Ke a cakka ma, a ceni ma, a da ke ɲi boto ke noxon. Ken palle, a da boto ke ra xilla ga da siti, a da sagi moxon. A bogu sellan. A ga bogu sellanŋa, a da xirise ŋari, a wa yalana. Xirise ke dame, boto ɲa lage nan cankinŋa. Sere be ga na sagara su, kamo 5 dinare, ŋa ke ŋutu na kinan. Ken palle, a ra noxondi nanti, ke wuxa segati kebe sanko kundu. I ga ra kebe sagara yani, fuqarawun xawe tampe ŋiya. I dan daga i na boto ke kinai, a na xalisin kiniya. Ken bire a ti xirise ke da, a ti li o n daga n banŋe. Naam. A ti xirise ke da, a ti li o n daga. I ga daga, i ga ra i konpen noxon, a ti xirise ke da, kebe ga sankanŋa mani sihandanben, mani kaccindanbene, xirise ke da maxa n kuton cuwutu a ra kona da. A da ga ɲi, xirise ke a ya bagasini. Naam. A da ga ɲi jaxa, xirise ke a honi. Ken palle, a da yokke ke wutu, a da kini xirise ke. Xirise ke da xalisin bagandi, kamo 5 dinare a da kinai, i go keti ayi, a ti n ta ragana. A da xaɲo moxo wo moxo, a ti n ta ragana. A ti ke xalle he, a ɲa xalle ni, i ga ra sagara wajibi ɲa i na sagande katanŋa, a ma jaran ni tuga kenŋa, yugo ke da xaɲo moxo wo moxo, a ti n ta n xa siki ragana de. I sanxe be a daga ken bire yugo ke, a ken daga hijunŋa. Tayyib, ken palle ke Alla kome kebe ga ra bagasi ke sagara, a ga bogu Makka noxondi, a ga dagana. A daga tere debe yogo i ro hanŋe ɲa noxondi. A do soronga hanŋe ke noxondi ga daga, hanŋe ke xusa, i huren xusa rage nan kuppetiya. Sere njate kebe ga hure ke noxondi, a su kara. Ken palle, a bane kotiyan bire, hure ke kete yogo a nano, a ken saxu ke ɲa kam. Ay me ke xisa konno de. A ti ji ke wi dengene ta. A ni denge ti te mange waxati yogo. Waxati yogo, a ni denge noge mbange. Maga daga ni wara debe yogo yi. Ken bire i ga kiɲe ken debe yi. I daga misiden noxonŋa. I da soro ɲino. Xaranbalinu ɲani nta fotu. I ke xane tuwana ɲayi. A di wutu a na debe ke do wala ga di xaranŋundi. A wi xaranŋundi sandenŋa. Debi dun konu ku. I rage nan caxa i siri siri. Ken palle, i saxa i siri, i da mura maxa nanti, an cabati debe ke di, a ni xaranŋundi dinanŋa, a ti basun ta di. A xibare lage na lingira siri siri. Ken palle kota yogo, i da xiri ti, yaxanne yogo wayre de, aliyatime ɲani, yuruwayen xawa maxa siri bire, dunan pinkara, Alla da taqi gabe ɲaŋa da. Wala yona kinanŋa na yaxi. I go ke ma dunŋe. I da xaɲo moxo moxo ma dunŋe, maga dunŋene. Na jiga men do woni. Ken palle, i da yaxare laga i da halla kattay. I ga da yaxare n palla kattay. Yaxare n palla ndano ngaro kompendi. I da yaxare n taxundi kattay gonŋa. I ga da lankan nan bogu yaxare ɲaxonŋa. Yigo ke da yaxare ke xanne ke wari. A jonko ya wa hayin. A xusa da xanne ɲi. A da luluyin ceni kebe de. A ga ɲa ga da sagara hallendi. Xirise ke ga da, a ga da saga xirise ke. A daga ke ɲa xannen. A da yaxaren xannen payi na hayi, na hayi, na hayi, na hayi. Ma ken bire halla ndano nga tiri ti, an payinde ke, a dangi burre yaxare ke xannen, an ga ceni ke hayini. An payi yaxare ɲimme kanuni de. A ti, ke ceni be kundu yaxe ngay, a ga ke xanne ke. I na xissan po xore ɲa to a ga dangi, i ke ya do ke ceniya. I di xissa ke ni maniya, a da xissa ke moxon ko na dohondi, na jigamen dohondi. Nanti de mi yokken cagarna, ke lulu yimme a ceni ma ke kundo ya ɲa noxondi, xirise ɲa honi i da saga xirise ke. A da i ku xalisi moxo moxo i ma dunŋe. Ken bire, debe ke dun konun xusa xaru. Allahu akbar n kode, la ilaha illallah n kode. A ti mani xani. I ti an ga ke xirise be kondo kundu. An ga da lulu in cagara, an ga da sagay. A re ɲaxare ɲa hay ke kundu de. Xirise ke gellanda ga hatemey. A daga hijunga, a ga duta hijunga sigi a da Alla ɲaga. A ti Alla, ke honnan kay be ga rin xalisin caga daga la saginga.